Уӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, зӕххыл бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис, алкӕцыдӕр сӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цымыдисон. Фӕлӕ адӕм куыд алыгъуызон сты, афтӕ сӕ алчидӕр равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы дӕсныйад вӕййы, уый. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд ахуыргӕнӕг суӕвынмӕ, йӕхимӕ ӕнкъардта уыцы курдиат ӕмӕ архайдта йӕ бӕллиц сыххӕст кӕныныл. Гулнара райгуырд горӕт Цхинвалы. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабийы бонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт. Дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой ахасты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд. Гулнара иунӕг чызг кӕй уыд йӕ ныййарджытӕн, уый тыххӕй йӕ мыд уӕлдай хъармдӕр ахаст. Мӕ сабибонтӕ арвыстон ахӕм ивӕд Чъребо хуынди, Чъребойы. Мӕ мадмӕ мӕ фыдмӕ хъомыл кодтой. Иунӕг сывӕллон сын уыдтӕн. Нӕ уыдис ма мӕ хо, фӕлӕ фӕзиан и гыццылӕй. Бынтон ӕндӕр рӕстӕг уыди абон ма бӕргӕйӕ. Уӕнгтӕ хъазыдыстӕм, ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдыстӕм уӕнгӕ райсомӕй изӕрмӕ, тыхӕй нӕ кодтой хӕдзӕрттӕм, кӕрзы хӕрынмӕ дӕр. Хъазыдыстӕм алы хъӕзтытӕй. Ныры сывӕллӕттӕн сӕ сӕр бынтон ӕндӕр хуызӕн алчидӕр ӕй зоны. Там телефон, интернет, бынтон ӕндӕр сорт. Тынг хорз рӕстӕг ӕрвыстон мӕ сабибонтӕ, тынг хъӕлдзӕг мӕ тынг дзӕбӕх ӕрцыдысты. Алы хатт дӕр сӕ зӕрдиагӕй мысын байдайӕм. Мӕ ныййарджытӕ, мӕ фыд цӕрӕнбонты фӕкуыста пивзаводы. Бирӕ бынӕттӕ дзы фӕивта. Лабораторийы дӕр куыста, пивной цехты дӕр куыста, лимонады цехты дӕр куыста. Стӕй фӕстагмӕ уже кассирӕй райдыдта кусын. Мӕ фӕстаг 10-15 азы фӕкуыста кассирӕй. Мама дӕр куыста пивзаводы, уым базонгӕ Ӕвӕд тынг бирӕ ӕвзонг адӕм куыстой йӕ пивзавод куы бакодтой, уӕд бӕгӕныфыцӕн завод. Ӕмӕ уым базонгӕ сты, уым бой кодтой сӕ сӕрд иумӕ. Ну, ӕз цал хатт дӕр кодтон, куыд ӕй зӕгъӕн, табу. Афтӕ нӕ уыдтӕн мӕ тынг галиу дӕн, мӕн сӕм нӕ хъуыстон. Нӕ, цы мын дзырдтой, уарзтон, куыд, куыд уыди, афтӕ ницы дӕр мӕ сухӕй уагътой, ницы дӕр сух уыдтӕн, ницӕмӕй сардтӕн. Дзӕбӕх. Садикмӕ та сдтӕн абон уже ӕвдӕм рӕвдауӕндон, рӕвдау сабидон хуыйны ӕви Исаковенгыл. Мӕ фӕстаг, фӕстаг азты хъуыды кӕнын фӕстаг азты. Ӕвӕццӕгӕн хистӕр кары куыдтӕн, уӕд хӕсты. Мӕ-иу мӕ хирын, хирын носӕвджын сывӕллон исӕй тыххӕй йӕхӕдӕг сабидонмӕ. Мӕ мофтӕ кӕсын, ӕдӕр отчество взӕр рӕстӕг у. Фӕлӕ иуӕд сыхӕгтӕ бирӕ уыдыстӕм, мӕ иу авд ӕхсӕзӕй иу рымбырдыстӕм, мӕ иу мосыдыстӕм, ӕввахсӕрӕм ус сабидонмӕ, мӕ иу мосыдыстӕм, иу садикмӕ иумӕ сыдыстӕм. Кӕд-иу байрӕджы кодтам, уӕддӕр-иу нӕ бауагътой. Кӕд нӕ, уӕддӕр афтӕ. Тынг дзӕбӕх уыди садик, тынг хорз рӕстӕг уыди уым дӕр. Куыд хъуыды кӕнын фӕстаг азтӕ, уже куы фондзӕхсӕзаздзыд куыд уыдтӕн, афтӕ. Абоны онг дӕр бирӕтимӕ ӕмбӕлӕм, сабидоны кӕимӕ уыдыстӕм. Мӕнӕ ибонты дӕр моджы ноджы иу чызг базыдтам, кӕрӕдзи базыдтам, мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, кӕрӕдзимӕ нывтӕ баппӕрстам, сабидоны нывтӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх уыди. Уӕдӕ Чъребоди бынтон ӕндӕр горӕт. Ну, мӕнӕ ерын куы рбацыдтӕн, уӕд мӕн ацы паркыл дӕр сисӕм. Куы ардӕм тынг арӕхстыстӕм. Парады фӕстӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй иундӕр баззадаиккам ӕмӕ муфтӕ касти ӕнӕхъӕн горӕты иу уыди. Куыддӕр мӕ иу дӕр бирӕ уыди. Ир мӕ муфтӕ кӕсы мӕ тынг ӕнкъард бынат у. Кӕд нымонгӕр тӕвд у мӕ изӕрдӕм рымбырд уй, фӕлӕ мӕм ирын ӕнкъард бынат фӕкасти. Стӕй хирхӕфсӕн бынат дӕр никуы кӕдӕм ӕрбакӕнис сывӕллӕттӕ. Гулнара астӕуккаг скъола каст фӕцис Цхинвалы. Фыццаг хатт йӕ къах скъолайы кӕртӕй куы бавӕрдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йын йӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кодтой ӕнӕвгъауӕй ӕмӕ ӕд аскъуыддзаг кодта, йӕхицӕн дӕр ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзардзӕн, уымӕн ӕмӕ скъоладзауӕн йӕ зӕрдӕйы баззайынц, чи йыл баузӕлы ӕмӕ йын ахуыры дунемӕ фӕндаг чи бакӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Скъоламӕ бакодтой тынг бынтон гыццыл 6 азы мыл хъуамӕ сыхӕст уыдаид, афтӕ. Мӕ тынг фӕндыди скъоламӕ. Афтӕ-иу куы рсӕстӕн, мӕ-иу кӕмдӕр магазины фыст куы уыди, допустим, хлеб, хлеб, уӕд мын мӕ фыд амыдта уыцы буква Х, уыцы буква Л, мӕ уже фарстон, мӕ нӕ афтӕ тынг фӕндыди, тӕхуды скъоламӕ. Ну, ерын сӕ уже рагацау ахуыр кӕнынц, нам подготовительный. Ӕвӕд нӕ уыди ахӕмтӕ, фӕлӕ мӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй фӕрсын сахуыр уон. Мӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, абон дӕр ӕй мысын, абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын, Харибова Фатима Константиновна, диссаджы ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ афтӕ тынг бауарзтон, уымӕ гӕсгӕ мӕ професси дӕр, ахуыргӕнӕгы професси, уымӕ гӕсгӕ. Именно Фатима Константиновнайы. Ӕвӕццӕгӕн мын ахӕм уд радта фундамент, что абоны онг мӕ профессия уарзын. Профессия педагога. Мӕ класс дӕр уыди, афтӕ зӕгъон, мӕ лӕппуйӕн ма ирон хатт дӕр дзурын мӕ къласы тыххӕй. Афтӕ мӕм кӕсы, что уыдонӕн уыди ӕнкъарддӕр кълас, махӕн та уыди хъӕлдзӕгдӕр кълас. Афтӕ мӕм кӕсы, афтӕ абаргӕйӕ уыдонмӕ. Нӕ кълас дӕр уыди диссаджы кълас. Стӕй афтӕ зӕгъон, мӕ ивӕд сӕрды взӕр уыди, мӕнӕ ирын куы фӕзӕгъӕн фӕсивӕдтӕм Чъребойы нӕ лӕууы лизынчытӕм уырдыги, фӕлӕ мах уыдыстӕм ивӕд 32 сывӕллоны. Ӕмӕ уыцы 32 сывӕллонӕй ма баззадис Чъребойы 40-ӕй. Абоны онг дӕр кӕмыты сӕрынч, алкӕй нӕ зонын кӕмыты сӕрынч. Ростовы сӕры, Америкаджы сӕры, Мӕскуыйы сӕры, Питеры сӕры, фӕлӕ иннӕтӕ кӕмыты сты сӕрынч. Тынг адджын ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ къласы фӕлӕ ныпырхытӕ стӕм, мӕнӕн уый зын уыди. Уӕд цыдтӕн кружок Дом пионеров, цыдтӕн кружок кукольного театра. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕ-иу аздыстӕм, сабидӕттӕм-иу нӕ кодтой, вот ахуыргӕнӕг, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг уыди, йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, хъыгагӕн, фӕлӕ тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг уыди. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ бацыд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ. Ахуыр кодта ӕнӕзивӕгӕй, тырныдта хорз зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Куыстуарзаг чызг райдыдта царды йӕхи сӕрмагонд фӕндаг агурын. Куыста бирӕ бынӕтты. Йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд кусынмӕ бацыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ. Цард ӕм йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ ӕрвылрайсом дӕр зӕрдӕрайӕ тырныдта йӕ куыстмӕ. Сабиты рухс цӕсгӕмттӕм кӕсгӕ-иу дзы ӕрбайрох сты цыфӕнды зындзинӕдтӕ дӕр. Дзӕбӕх ахуыр кодтон. Мӕ уарзтон в основном химия, биология, вот, ботаника, мӕ тыххӕй бацыдтӕн биологический факультетмӕ дӕр. Дзӕбӕх уым дӕр афтӕ, мӕ ме мбӕлттӕ уыдысты тынг дзӕбӕх. Ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ, нӕ студенттӕ уыдысты мемӕ тынг хорз, тынг, куыдӕй зӕгъон, ахуырмӕ дӕр тынг уыдыстӕм. Афтӕ зӕгъон, мӕм экзаменты рӕстӕджы шпаргалкӕтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ алчи ахуыр кодта, нӕ зонын. Хуӕз дзурын тынг куы абарӕм абоны рӕстӕгмӕ, уӕды рӕстӕг мӕ гӕсгӕ мӕ мӕ поколение адӕммӕ илдӕр афтӕ кӕсы, что разница есть. Студентон сӕрдзон куыд уыди, изӕры факультеты ахуыр кодтон. Мӕ иу боны кодтон кусгӕ. Куыстытӕ та раивтон тынг бирӕ уыцы 5 азы мидӕг. Кусгӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй кодтаис, уый тыххӕй мӕ алы сессиятӕм хъуамӕ справка бахастаис, что кусыс. Мӕ уыцы моменты куыстытӕ тынг бирӕ раивтон. Пивзаводы дӕр фӕкуыстон секретаршӕйӕ, лаборанткӕ дӕр дзы куыстон, турбазайы та тоже секретаршӕйӕ куыстон. В общем, кӕм куыд-иу кӕд Афтӕ ӕрдӕгазтытӕ азы ми аз, афтӕ мӕ куыстытӕ ивтон. Фӕлӕ никуы загътон, бафӕлладтӕн, райсом азтӕ куыстмӕ, перерывы хӕдзармӕ, стӕй та фӕстӕмӕ куыстмӕ, мӕ куыстӕй та комкоммӕ институтмӕ. Афтӕ никуы загътам мах, бафӕлладыстӕм. Иу дӕр куыстам, иу дӕр ахуыр кодтам. Адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс професси куы равзары, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкусы зӕрдиагӕй. Рӕвдауӕндоны йӕ куы снысан кодтой методисттӕй хорз куысты тыххӕй, уӕд йӕ уӕхсчытыл ӕрынцад стырдӕр уӕз, фӕлӕ фӕллад цӕуы, уый нӕ зоны. Фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ хӕссой уӕлдай бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хӕрзӕгъдауыл, ӕхсӕнадон цардыл. Кусынмӕ та загътон афтӕ, говорю, ну, ахуыргӕнӕг хъуамӕ уын ӕнӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй ма уый уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй райгуырдтӕн, цӕмӕй уын ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ нырма уыцы рӕстӕг уроктӕ нӕ уыди скъолаты мӕм, уал рӕстӕгмӕ бастдӕн сабидонмӕ. Ӕмӕ ивӕд уыдис ирон ссӕзӕм сабидон у, фӕлӕ ивӕд та уыди швейный фабрикӕйы сабидон ӕви Героевӕнгыл. Ӕмӕ загътон ӕгрюха, иуазалы кусын сты школамӕ рахицынӕн, фӕлӕ иуаз нӕ фӕлӕ уже ровно кусын 40 лет. И уый куыд мӕ хӕзор, мӕ дыккаг хӕзор. Даже афтӕ дӕр зӕгъджынӕн мӕ фыццаг хӕзор у, дыккаг нӕ фӕлӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ куыст. Абон дӕр афтӕ нӕ зӕгъджын бафӕлладтӕн мӕ куыстӕй, нал мӕ фӕндын сывӕллӕттӕм куы нал кӕсин, никуыд нӕ зӕгъджын уыцы ныхас, тынг уарзын мӕ куыст. Коллектив дӕр афтӕ сразу я никому ферох уыджени медсестра, ну, уже я нал сты уже абон иу дӕр ма ис дӕр кусӕм, фӕлӕ чи джынӕй уыдон рухсаг уӕд. Мӕ медсестра фӕрсы, ну, базонгӕ стӕм, имӕ мӕ мын йӕ фыццаг фарста уыди уый, хӕрын сабидонмӕ ӕрбастӕмӕ, сывӕллӕтты уарзыс? Бакусджынӕ семӕ. Нӕй мӕм тынг диссаг фӕкуыст йӕ фарста. Йӕ бон уыди мӕм дӕр дӕр бафарстаид, фӕлӕ нӕ загътон ӕз ын, ой, уарзын, мӕ зӕрдӕмӕ сӕ сабитимӕ кусын. Хӕви бахъуыды кодтон, алы дӕр ӕрымысын. Хай мын куыд загъта, сӕмӕрбостӕ, сывӕллӕтты уарзыс. Ну, гӕнӕн имӕ уый дӕр раст загъта. Уый тыххӕй мӕ сабидонмӕ сывӕллӕтты куы нӕ уарзой, уӕд дӕр уым ницы куысти. Ӕрмӕстдӕр сты сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ. Семӕ дӕ сывӕллӕттимӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕ сывӕллон. Семӕ хъазыс, семӕ журыс, семӕ алцыдӕр семӕ аразыс. Сывӕллӕттӕ та рауагътам тынг бирӕ. Дыууиссӕдз азы мидӕг тынг бирӕ сывӕллӕттӕ рауагътам садикӕй. Тынг тынг ӕхсызгон нын сты сӕ дарддӕры сорт куыд сӕвы, алкӕй сорт дӕр сӕ зонӕм. Ну, алкӕй бынтон алкӕй сӕ кӕсӕй зонджыстӕм, фӕлӕ тынг бирӕты сорт зонӕм. Догузова Зарина, пожалуйста, она выпускница Мӕскуыйы чи кусырын. Куы ныл сымбӕлынч, уӕд нын фӕсинтӕ кӕнынч. Чынджыджы чи сӕвилиджы, ус чи куры, уый нӕм ӕрборсӕвы, фӕхонын ӕй чынджӕсӕгмӕ. Абон дӕр сабидоны цурты куы рсӕвынч сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ нал сты, уже сыл ссӕдзгой дыууӕ азтӕ сӕвы, уӕд нӕм ӕрборсӕвынч, фӕсинтӕ ныл кӕнынч, фӕфӕрсынч нӕ куыд стӕм. Ну, уый тынг ӕхсызгон у адӕймагӕн, тынг афтӕ дӕ сывӕллӕттӕ куы уарзой сӕрӕнбонтӕ, ну, тынг ӕхсызгон у зӕрдӕйӕн. Мӕ нӕу дӕр нӕм ӕрбацӕуынч иу азмӕ ӕрдӕгаздзыдӕй мӕ цавӕртӕ фондз авд азмӕ вӕййынч нӕ къухы. Немӕ райсом фарастырдӕгӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ сты немӕ, фылдӕр рӕстӕг сты немӕ. Мӕ цы зонӕм иуылдӕр сӕ психология, куыд сӕ сорт куыд у, цы уарзынч, цы нӕ уарзынч, куыд фынӕй кӕнынч, цӕимӕ фынӕй кӕнынч, цы хӕрынч, цы хӕринаг уарзынч. Ну, уже алкӕцы сывӕллон дӕр зонӕм, мӕнӕн мӕхи къухтӕм куыд кӕсын, афтӕ. Сӕ ныййарджытимӕ дӕр дзӕбӕх. Ныййарджытӕй сӕхӕдӕг дӕр махмӕ сыдысты. Ахӕм ныййарджытӕ дӕр нӕм и. Мӕ йын сӕ сывӕллӕтты ӕрбакодтой. Дӕ сывӕллӕтты, дӕ сывӕллӕтты хъуамӕ уарзой. Мӕ дӕ уыдон дӕр хъуамӕ уарзой. Мӕ дӕ мысой. Сабатмӕ хсӕвбон хӕзар куы вӕййынц, мӕ цӕстӕй къуырисӕр куы ӕрбакӕнынц, уӕд уӕд нӕ окӕмонӕ, окӕмонӕ, сабатмӕ хсӕвбон сӕ уже афтӕ сахуыр сты сывӕллӕттӕ дӕр. Хӕзар дзурын байдайынц, ом сӕ мӕстӕм, кӕд сӕвӕм сабидонмӕ. Нӕ садик 2008 азы йӕ иу фарс иу дӕр ныпырх кодтой, гуырзӕлты нӕ рӕзыдысты. Мӕ цалдӕр азы нӕ садик пырх уыди, мӕ джермӕстдӕр куыста иу фарс. Цыппар группӕ бакодтам ӕмӕ иу фарс куыстам. Мӕ арӕх нӕ куыст нӕ уагътам иуӕддӕр. Сугтӕ ластам, ластан ӕнтхисӕвӕд, пешенджерстам, мӕ афтӕ цыди нӕ куыст, сабитӕ цыдысты. Бирӕ цыдыстӕм хицауадмӕ, цӕмӕй нын ӕнӕхъӕнӕй нӕ садик саразой. Мӕ статус фӕстатус рӕстӕнӕн сырӕзти. Ӕнӕхъӕнӕй Ир, ӕнӕхъӕнӕй скуыста садик. Абон нын тынг хорз уавӕртӕ и, хъаст кӕнын зын у. Хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ амонд дӕр ссардта горӕт Самарайы. Фӕцарди дзы цалдӕр азы. Йӕ ныййарджыты ӕнӕниздзинад кӕй фӕцудыдта, уый йын фадат нал дӕтта ӕндӕр горӕты цӕрынӕн ӕмӕ уӕд ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Сылгоймаджы уӕлдӕр къӕпхӕн у ныййарӕг суӕвын. Гулнарӕн дӕр Хуыцау балӕвар кодта иунӕг фырт. Бинонтӕ ирӕнтӕгтӕ сӕрын мӕ лӕппуимӕ, сӕрӕн мӕ лӕппуимӕ, мӕ лӕппу стыр у, кусы. Ам нӕ сӕрдыстӕм, Самарайы сӕрдыстӕм. Афтӕ рацыди мӕ сӕрд. Мӕ уым осырдтӕн ицус базонгӕ стӕм, нӕ сӕрд сарӕзтам, лӕппу нын райгуырди. Стӕй мӕ фыд фӕрынчын и, мӕ нӕ сӕвгӕ нӕ уыдис, кастӕн мамаимӕ школу надо было делать, короче. Мӕ афтӕ цыдӕр иудзус рӕстӕг ахицӕнгонд стӕм. Стӕй афтӕ рацыди мӕ иудзус нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй трагикон фӕмардис. Мӕ афтӕ баззадтӕн фӕстӕмӕ ам. Раззаггӕ мын зын уыди, стӕй мӕ мад дӕр куы фӕзиан и, уӕд мын уже бынтон зын уыди иунӕгӕй хъомыл кӕнын. Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр рацыди ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ мын уым дӕр зын нӕ куыд уыди, фӕлӕ бафӕрӕзтам уыцы фонджыз дӕр Дзӕуджыхъӕуы фӕцахуыр кодта. Дзӕбӕх фӕци ахуыр. Хом нӕ йӕ профессиямӕ гӕсгӕ нӕ кусы хом, фӕлӕ йӕ куысты зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕфсады дӕр афтӕ, ӕфсады дӕр уыди, ардӕм ӕрцыди мӕ ӕз ам нӕ ивӕд куыддӕр не фсад дӕр куыддӕр нӕ уыдис, мӕ загъта, ӕз цӕуын, ӕз хъуамӕ цӕуын Уӕрӕсейы ӕфсадмӕ. Мӕ Дзӕуджыхъӕуы йӕхиуыл кӕнын кодта, мӕ Калининграды служить кодта военно-морской флоты. Вот ӕрцыди мӕ вӕстейын куысты ссардта мӕ кусӕвӕд. Гулнара нӕ дызӕрдыг кӕны, Ирыстонӕн кӕй ис хорз фидӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ сомбоны сты нӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ цы зӕххы рӕзынц, уымӕн фесӕфӕн нӕй. Йӕхицӕн та йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.